besanang sason klai mani ya dagan besar ke tangpai ya bersama satu sukan aku tuh berusaha menyapor nih kok. Berusaha no asu apela klaya ku an sambil no bang apela klaya an kanzo no bang apela klaya haga si toko berusaha duk klaya kan berusaha anu kibitang bom berusaha batamang kata ang menai tu mali ya amne sunu no nai tu dai payment Ano je pani bawa kunung pano ani bihik no nongkha please ana pina ko kai saga de hai ani bihik no maya kan Thwisinai Thwisinai O jora bata mongma kalakya blani wana wo sikli hinkai ba siring srop angrajak kaje borsak hinkai ba jani ja bwsai eba bihikno yakari khalai mani mangse nukjak tongsu mane bo joto ya do baksa pore kono samasi norok display nukiman kana ob burini mong runa jomatia laitane 25 July salmari bini bwsai yakari nokni angkor thamani tabugo nogo sokpayaku abagi bwsai kalachan tripura joto jaga Bwrwi natugibo nakya haipono bihik runa jomateno tabugo malia and ob burini bumabo bini bwsajak runa jomateno natugi kawi tongjaka haipono ob bwsajak le bwsaite bumani mayeno Bagwi Alka Chwlani logise yakarwi khar thangsiu o belani wana ma sing jaba hairo Chini baksa borok tama biamar ba manjama kalakya saimalia a bagi chikonsa kono sanamo sungo amsukse bwsaibe Tongwi maya jar hinkai Tangwi pulia jora kaijagwi nangkhaba sakaiba tabu je sanai jingno haimata Tangwi le pulia jora kaijagwi nukung khana nangkhaba nukung khama olokheba bwkhani borok eba hamsa borok se yakri te khorsa bai thangmanu azera joto jagano A-Z class mongsi kobiko sana thangke tabu yango bini bwsai hinkaiba ob bwrino hamsage kobor angmani dartei sawi tongjaka ani bwri jesapon ongtung angle ani bwrino no nasinai botewse kipli phatung bwini tongjak chachapon ang nanai hini saitongkha bini bwsai henke noro wansui ne chiri je jaga bwrni tomung sai ni saima phone se bwsai bini bihikno map khle tewse logi song sunamna ne wansuk tong kai o chila bini bwrno bwsake hamsa kana bwsake bwkha bising mayatona abo noro wansui ne chiri norbo saima kana so ani tara baitolte munachong khnaune tinke norbo bwsai ni khani kok te chachak tongki o video share khati ni ne bwkhani borno te bormane kok kaisa kok sungdi jeng kachama olo nungboda ano yakari thangno hne sungdi tangke henke tabuni o jora te cham sachene nungbo nugui tongo amo nugui tongo jeng joto siwunyo tongo haipono siya hake ma tongo or pathen kok abono obri runa jomateno je romai rimanai je natugi romai rimanai bono rang 15 ke eba 15000 rinai hini saka obrini family member mane bini ama songta ano je pani bawa kunung pano ani bihik no nongkha please ana pina ko kai saga de hai ani bihik no maya kan Thwisinai Thwisinai hang ba pini ba to ma khaya tongkha ani amu babu dada tete kebono bo sini ya ha ke ra kare bini no ko phai bobai baksa tongkha hamja mani ba gai boba ana ha ke ra kare khal thang boi ba this no go pina ni jin bo sab botayang no bokha kai na i hai ongo hinke to maung sina pina request khayo je bo nong phanota ani bihik no pina no hos de ana phiogo